Maksudnya, Lanjut lah. beta sih. Katanya ternyata sih, sakit. Ini ada kamera apa ini? Tahu itu pukulan kamera jatuh nih. Beta ni beta sapa mantan, tapi seng taku, pokoknya kamu bangun ini. Waca se. Yang baju kuning sampe seng taku, pokoknya yang macam begini, ya. Masih ada kan? Tajam, e. Benteng. Aiken. Ya, apa? Awas, e. Wah, memang kalau lawan dia. Tuh. Barang. Bisa ka? Yo, yo. Anto. Sudah? Sudah? Itu baru aja, berangkat. Ada tuh minum kopi dari selesai. Yang ada di Ambon bagaimana masalah itu? Berangkat. Ke atas, sorry. Siapa? Lupa. Abis ah. Kas abis e. Bisa, dia Talita tadi. Siapa, Talipa kah? Iya, Talipa tadi pas ambil bola kan.